Jo, ech sinn den Här Schwall, Geschäftsführer vun der Firma Govalux a mir verkafe biologesch Botzmittel géint Algen und Flechten, wéi gesat déi 100 Prozent biologesch abbaubar sinn. An da verkafe mir och nach Mobiliar und Terrassen aus recyceltem Plastikaffall, well mir fannen, datt déi Nohaltegkeet und de Plastikaffall e grousst Problem ass an dofir bidde mir esou Produiten och un. Jo, mir fannen, datt et wichteg ass hautzedaags, datt mer um E-Commerce present ass, well déi Tendenz ëmmer méi an déi Richtung geet an ëmmer méi Produiten iwwer E-Commerce verkaf ginn. An ech fannen, datt et fir Kleng a Mëttelbetriber ganz wichteg ass, datt déi da och partizipieren, well dat ass eben d'Zukunft an da muss mer ebe mat dobäi sinn. Jo, also déi Vitrine op den E-Shop z'erstellen ass an fir sech eng einfach Saach, ausser am Ufank muss mer e bëssen erëm probéieren an dann hu mer alt mol Rëcksproch mat de kompetente Leit gehalten, awer derno ass et eng Routine an et ass wierklech relativ einfach déi Vitrine ze erstellen. Team ass ganz gutt, wa mir iergendwéi Problemer hunn, technescher Art oder iergendswéi eng Hëlfestellung brauchen, dann kréie mer direkt eng Reaktioun. Derfir kann ech nëmme soen, datt mir ganz zefridde si mat där Zesummenaarbecht. Jo, doduerch datt mir esou vill Succès mat dem Letzshop hunn, kann ech dat wärmstens anere Firmen, Kleng a Mëttelbetriber, empfeelen. Et kann hinnen nëmmen vun Hëllef sinn.